Exodus bung 2. Mosi pianna. Huan Levi in apan pasal khat a paikhia a, Levi tanu zi in a nei hi. Huai numei in nau a pai a, tapa a nei a, naupang melhoih ahi chih a theih in, kha thum sung a sel ta hi. A sel zoh nawnlouh takin phaiphek bawm a bawlsak a, vahai buan leh chim in a zut bit a, a sungah nau a koih a, lui pangah loupa kawmah a koih hi. A sanggamnu'n bang hong suak hiam chih thei dingin gamla kuamah a ding hi. Pharaoh tanu luiah kisil dingin a hong paisuk a, a nungzui numeite toh lui geiah a vak uhi. Loupa lakah bawm a mu a, a sikha numei khat va la dingin a sawl hi. A hon leh naupang a mu ta a, ngaiin naungek a kap ta hi. A lainat a, hiai Hebru tate laka khat ahi, a chi hi. A sanggamnu'n Hebru tanu kiangah, naungek hon donsak ding Hebru numeite laka naudon mi khat hon va sapsak leng na ut hia, a chi hi. Pharaoh tanu in a kiangah, va kuan in, a chi hi. Naungek a kuan ta a, naungek nu a va sam ta hi. Pharaoh tanu in a kiangah, hiai naungek la inla hon donsak in, na loh ka hon pe na ding, a chi hi. Huchiin huai numei in nau a la ta a, a don ta hi. Naungek a hong khanglian a, Pharaoh tanu kiangah a hon pi a, huchiin a tapa a hong hita hi. Tui apan ka kaihkhiak ahih ziakin, chiin a min Mosi a sa hi. Midian ah Mosi a suak ta. Huailai in hichi a hong hi a, Mosi a hong khanlet in chipihte kiangah a va hoh a, a puakgikte uh a va mu hi. A sanggamte laka khat Hebru mi khat Aigupta mi in a vuak lai a va mu ta hi. A dak loplop a, kuamah a om kei chih a theih in Aigupta mi a that a, piaunel ah a sel hi. Huan a ni nih ni a a va hoh nawn leh, ngaiin, Hebru mi laka mi nih a na kisel ua, gilou hihpa kiangah, bang ziaka na lawm vua na hia, a chi hi. Aman, ka tung ua lal leh vaihawm dia nang kuan hon bawl ahia? Aigupta mi na thah banga hon thah tum na hi maw, a chi hi. Huchiin Mosi in a lau a, hiai thil theikhe petmah ahi ta ve. Hiai thil kitheikhe petmah ahi ta ve, a chi hi. Pharaoh in hiai a zakin thah dingin Mosi a zong ta hi. Himahleh Pharaoh mai apan Mosi a taimang a, Midian gamah a va teng a, tui leh kiangah a tu hi. Midian siampu in tanu sagih a nei a, amau a hong pai ua, tui a hong tawi ua, a pa uh belam honte piak dingin a tuitheite a dim uhi. Belam chingte a hong pai ua, a hawlmangsak uhi. Himahleh Mosi a dingtou a, amau a panpih a, a belam honte uh tui a pia hi. A pa uh Reuel kiangah a hong pai tak un, bang ziaka tunin hong pai baih ve uh chia, a na chi hi. Aman, amau belam chingte khut apan Aigupta mi khat in hon hunkhia a, tui leng a hon tawisak a, belam honte tui a pia hi, a chi uhi. Aman a tanute kiangah, ahihleh amah koi a om ahia, bang ziaka huai mi hon nusia, an ne dingin va sam ve ua, a chi hi. Huchiin Mosi bel huai mi kianga ten a lungkim a, aman tanu Zipporah Mosi a pe ta hi. Aman a tapa a neisak a, melmak gamah mikhual ka hita, a chih ziakin a min Gershom a sa hi. Hun hong pai zelin hichi a hong hi a, Aigupta kumpipa a si ta a, huchiin a koltan ziak un Israel suante a thumthum ua, a kap ua, koltan ziak a a kahna uh Pathian kiang a tungtou hi. Amau na uh Pathian in a za a, huchiin Pathian in Abraham toh, Isaak toh leh Jakob toh a thukhun thei gige, a thei gige hi. Pathian in Israel suante a en a, Pathian in amau a phawk hi.